Революция иннигэр фольклор айымньыларын бэчээттээн таһаарыынан Эдуард Карлович Пекарскай дьарыктаммыта. Кини «Образцы народной литературы якутов» диэн улахан дьоһуннаах серияны аата нууччалыы да буоллар саха фольклорун айымньыларын туох уһуруллубутун барытын улахалы тылынан Бүөтлүн алфавитынан бэчээттээн таһаарбыта үс туомунан. Ити таһаарыыта Россияҕа Араллов диэн улахан академик образцы тюркских народов народной литературы диэн серияны таһаарбыта. Ол сериятын таһаарбыт холобурунан Кини саха фольклорун фольклорун түмэн образцы народной литературы якутов таһаарбыта. Бу таһаарыытыгар Эдуард Карлович Пекарскай улахан дириҥ билиилээх, көрүүлээх уонна саха тылын олуччу үчүгэйдик билэр киһи сиэринэн бу таһаарыыга кини улахан технологическай быһаарыылары оҥорбута. Тоҕо диэтэххэ, оччотооҕуга кыра үөрэхтээх дьоннор, акылы уруһуйдастыбатах дьоннор сыыһа-халты суруйуулара туох да сүрдээх элбэх этэ. Кини ону барытын редакциялаан уонна хайдах сөпкө этиллиэхтээҕин барытын көннөрөн баран аллара өттүгэр кини оригиналга, рукописка хайдах киллэриллибитин хайаан даҕаны ыйар этэ. Ити биллэн турар фольклор айымньыларын тылын-өһүн үөрэтэргэ туох да олус наадалаах дии саныыбын. Онтон Советскай былаас сылларыгар фольклору бэчээттээн таһаарыынан, фольклор айымньыларын бэчээттээн таһаарыынан институт тэриллиэҕиттэн күүскэ ыытыллыбыта диэн этиэххэ наада. Тыл уонна культура институтун 1935 сыллаахха биһиги уһулуччулаах общественнай государственнай деятельбит суруйааччы Платон Алексеевич Ойунскай тэрийбитэ. Ити 1935 сыллаахха уонна ол тэрийээт кини фольклор секторын анаан туспа тэрийбитэ. Бу сектор хара маҥнайгыттан фольклор айымньытын хомуйуунан уонна бэчээттээн таһаарыынан үлэлээн барбыта. Оттон уопсайынан ити институт фольклор айымньыларын бэчээттээн таһаарыытын остуоруйатын көрдөххө икки хайысханан үлэлээбиттэр. Маҥнайгыта буоллаҕына это фольклор айымньытын бэчээттээн таһаарыыга научнай, популярнай таһаарыыны кинилэр тэрийбиттэрэ. Иккиһинэн буоллаҕына академическай таһаарыы диэн. Дьэ ол научнай популярнай таһаарыы биллэн турар ити фольклор айымньыларын бэчээттээн таһаарыыга маҥнайгы хардыылар буолаллар. Онуоха Платон Алексеевич Ойунскай фольклор айымньыларын бэчээттээһиҥҥэ фольклору хомуйуунан дьарыктаммыт дьону көҕүлээн тугуруйбуттарын киэҥ ааҕааччыга тиэрдэр сыаллаах-соруктаах үлэни туруорбута. Ол курдук кини Сэһэн Иванович Боло диэн фольклорист хомуйааччыны Чурапчыттан ыҥыран ылан институкка үлэ аҕалбыта уонна кини, кини отутус сылларга институт тэриллиининэ фольклор айымньыларын чуолаан Эллэй Омоҕой туһунан төрүттэр тустарынан тыгын туһунан үһүйээннэри бэйэтэ баҕатынан хомуйбут эбит. Дьэ ол хомуйбут материалларын кини түмэн Ойуунскай Ордаанан Ленаҕа Нуучча кэлиэнинээҕи саха олоҕо диэн бэртээхэй хомуурунньугу бэлэмнээн таһаарбыта. Манна биллэн турар кини системалаабыта, уопсай 25 главаҕа кини наардаабыта. Онно сахалар урут нуучча кэлиэнинэ Бу Туймаада туонатыгар хайдах олорбуттарын, тугунан аһаан-сиэн, таҥнан олорбуттарын барытын итиннэ сиһилии сиэрдэрин-туомнарын сиһилии суруйар уонна биллэн турар аҕа уустарынан арахсан олорбуттарын тыгын туһунан уонна сахалар хоруттан көһөн кэлиилэрин туһунан Омоҕой Эллэй тустарынан үһүйээннэри барытын наардаан 25 главаҕа киллэрбитэ. Уонна бу биллэн турар саха олоҕун оччотооҕу Нууча кэлиэн олоҕун кини сиһилии суруйар уонна онно кини өссө этэр саха эрдэххэ диэн. Ол аата биһиги бу нууча кэлиэҕиттэн биллэн турар нууча культураларын, кинилэр үгэстэрин ылыммыппыт, кулууппут элбэх. Онтон дьиҥнээх саха эрдэххэ олохпут-дьаһахпыт ол Сэһэн Иванович Боло кинигэтигэр кинигэтигэр олус үчүгэйдик тыктарыллан көрдөрүллүбүтэ. Онно кини бу киин улуустар сээркээн сэһэнньиттэртэн суруйбут айымньыларын барытын түмэн киллэрбитэ. Ити институт маҥнайгы научнай популярнай таһаарыыта буолар. Ол гынан баран хомойуох иһин Платон Сысоевскай 37 аллаахха репрессиялэммитэ. Онно бу кинигэни кини редакциялаан таһааран бу норуот өстөөҕө көҕүлээн таһаарбыт кинигэтэ диэннэр тахсаатын кытта барытын уоттаан көрсүттэрэ. Баара уоҕа биэс экземпляр хаалбыта. Ол биэс экземпляр хаалбытыттан кэлин бу олох уларыйбытын кэннэ Сәни Иванович Боло кинигэтин икки кинигэннэн Бэсик издательствота бэчээттээн таһаарбыта. Онно киирии ыстатыйаны Гаврил Васильевич Попов диэн филологическай наука кандидата суруйбута. Онон Боло таһаарбыт кинигэтэ иккиһин норуокка кэлбитэ, эргиллэн кэлбитэ. Онтон иккис кинигэ ити кэмҥэ Ойуунскай баарын саҕана олоҥхоҕо киирсибиттэрэ. Ойуунскай уопсайынан олоҥхону олус сэҥээрэр, эргиир киһи этэ. Кини бэйэтэ Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн олоҥхону суруйан хаалларбыта уонна бэйэтин кэмигэр маҥнайгы үс бэчээттээн таһаарбытын кэлин кини аата этиллибитин кэннэ туспа Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн тахсыбыта. Уонна бу олоҥхонуттан эһиги билэҕит, Державин тылбааһынан нууччалыы эмиэ эттон сыларга тахсан турар уонна билигин бу английскай тылга тылбаастанан аан дойду норуоттарыгар бу Юра Ньургун Боотур тиийдэ. Дьэ ону Ойуунскай буоллаҕына оттон дьиҥнээх норуот олоҥхото олоҥхолообут олоҥхотун дьоҥҥо тиэрдиэххэ диэн санааны халыйтаран бэйэтэ бииргэ үлэлиир коллегатын советскай партийнай үлэһит Алексей Федорович Бояров суруйбут, 33 сыллаахха суруйбут Говоров Дмитрий Михайлович диэн Уус Алдан аатырбыт олоҥхотуттан суруйбут Мүлдьү бөҕө олоҥхотун, бүдүрүйбэт Мүлдьү бөҕө олоҥхотун бэчээттээн таһаарыыга ылсыбыттара. Онно ким редактор быһыытынан поэт, биллиилээх поэт Серафим Романович Кулачев кыттыбыта. Кини элбэхтик редакциялаабыт, тупсарбыт, чочуйбут. Уонна бу кинигэ 38 сыллаахха туспа кинигэнэн тахсыбыта. Ону саха дьоно олоҥхоһуттар даҕаны үөрэх оһуох саха дьоно бу кинигэни олус сэргээн ааҕаллар, оҕолоругар аахтараллар этэ. Ол туһунан элбэх туохтар, суруйуулар бааллар. Уонна дьоҥҥо-эргэҕэ кини бэккэ тиийбитэ. Бэл, оннооҕор Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар бу олоҥхо кинигэтин сэриигэ барааччылар илдьэ баран ааҕа сылдьар буолаллар эбит. Ону ити Егор Петрович Неймохов кинигэтигэр ол туһунан баар били Ильмень үрдүнэн туруйаллар диэҥҥэ онно халлаата мүлдьү бөҕө олоҥхону түөһүгэр уктааччыбыта буулдьа кэлэн түһэн тыыннаах хааларын туһунан тоҕо символ дьиҥэ дьэ оннук олоҥхону биһи дьоммут ытыктыыллар өрө туталлар этэ Бэл оннооҕор өлөр өлүүгэ киирээри туран олоҥхону дьайдьаллар этэ диэн. Ол гынан баран бу олоҥхо дьылҕата кэлин уустугурбута. Ити бион сылларга Кривошапкин диэн киһи эбээн эдэ суруйааччы үҥсүү түһэрбитэ. Бу олоҥхо дьиҥэ олох буортулаах норуоттар доҕордоһууларыгар күтүгү түһэрэр диэн. Онно кини Ардьамаан-Дьырдьамаан диэн тоҥус бухатыыра уонна Бүгүстээн Хары диэн абааһы бухатыырдара бу нуучаны уонна тоҥус бухатыырдарын түһэрэн көрдөрбүттэр бу диэн үҥсүү түһэрэн бу буортулаах айымньыны ааҕааччыларга тиэрдэр сатаммат диэн буолбута. Ону хомойуох иһин биһиги биллэр суруйааччыларбыт даҕаны, учуонайдарбыт даҕаны ону өйөөбүттэрэ. Инньэ гынан бу олоҥхону библиотека фондатыттан устан көрсүттэрэ. Инньэ гынан ити иккис улахан кинигэбит эмиэ киэҥ ааҕааччыга тиийбэккэ хаалбыта. Александр Николаевич Жирков билигин Ил Түмэн спикерэ бэйэтэ биир дойдулааҕын Дьулуран Дьүбэ олоҥхону иккиһин тилиннэрэргэ үрдээх күүскэ үлэлээтэ уонна ити олоҥхону 2010 сыллаахха сахалыы уонна нууччалыы тылынан бэчээттэтэн таһаарбыта. Ону сахалыы текстин кини урут Байаарап хайдах суруйбутун ону чөлүгэр түһэрбитэ. Уопсай 3000 итинник көннөрүүнү киллэрдэ. Ити сүрдээх улахан үлэ уонна тылбааһын буоллаҕына биллиилээх востоковед Сидоров Егор Сидорович тылбаастаабыта. Онон бу Ойуунскай көҕүлээһинин тахсыбыт олоҥхо билигин норуокка иккиһин эргиллэн кэллэ диэн. Ити биһи научнай популярнай таһаарыыбыт ата бастан холобурдара диэн этиэххэ наада. Онтон билиҥҥи да кэмҥэ биһи фольклору киэҥ ааччы тиэрдиигэ элбэхтик үлэлиибит. Биһиги кэнники сылларга Березкин көҕүлээһининэн, бэлэмнээһинэн Манчаары норуот номоҕор диэн саха былыргы сэһэннэрэ уонна кэпсээннэрэ диэн эмиэ институт гривинэн ити тахсыбыта, ити эмиэ научнай популярнай таһаарыыларга киирсэр. Бу манна киирии ыстатыйаны учуонайдар Николай Васильевич Емельянов бэйэтинэн уруйбута. Быһаарыытын Иван Георгиевич Милескин бэйэтэ архив материалларынан көрөн бу Манчаары чахчы олоро сылдьыбыт кини сырыыларын туһунан норуот дьиҥнээхтик кэпсиир эбит диэн дакаастаан суруйбута. Бу эмиэ научно-популярнай таһаарыы бастыҥ холобурун быһыытынан биһиги сыаналыыбыт. Онтон бу уларыта тутуу сылларыгар фольклор айымньыларын таһаарыыга фольклористартан элбэҕи үлэлээтибит. Холобура, фольклору хомуйааччылар Николай Тарасович Степанов, Георгий Евгеньевич Федоров суруйууларын биһиги хаста даҕаны, хаста да кинигэннэн эмиэ бэчээккэ бэлэмнээн норуокка тиэттибит. Ити эмиэ сүрдээх улахан үлэ диэн сыаналыыбыт.